¿Ya viste Amores Perros? La trama de Amores Perros se compone de 3 historias entrelazadas que giran en torno a un accidente automovilístico en Ciudad de México. Cada segmento explora diferentes aspectos del amor y la pérdida, mostrando la cruda realidad de los personajes y sus circunstancias. Los protagonistas de estas historias son Octavio, un joven que sueña con escapar con la esposa de su hermano; Valeria, una modelo cuyo perro se pierde tras el accidente; y el Chivo, un ex guerrillero convertido en sicario que intenta reconectar con su hija. La película destaca por su narrativa. He visto a tu perro que tanto quieres, no te importa tanto. Ese perro me importa más de lo que tú crees, pendejo.